Halleluiah. Tuni Topa Jesu eite tang dingin a hong sih ni-in ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, laphuakte in ah, hunte hong bei ci maw. Hunte hong bei, Jesu hong nai, kong biang dong hong nai zo hi. Hun le tui luangten mihingte ngak lo, nang zong thei ni teh. Hong kigen thu za napi awlmawh lo, bang paulap na hiam? Thuman thukhenpa mai pan kua na ngawt hiam? Gupna thu za mun lua tel lua kisa in na cimtak a, gupna thugente a gen ngeina bangin na seh lel a, na zaknop na telnop hun ciang na zak khak nawn lo hun, tua hun ciang nang a ding hun bei ta ding hi. Kisik lua ing, kisik ing Topa, ci-a na kah hang nang a ding hun bei ta. A nungta Pasian ka gumpa takpi teh na ci a, zekai zo ta Pasian in kong khak khin ta. Ute naute, tuni-in ah i Topa'n kong hong hong lai hi. Kong hong khak hun hong om ding hi. I kim i pam ah thu le late i et tak ciangin ah, thu hoih thupha om nawn lo hi. Tua ahih manin hunte hong paipai in hun sia sungah kilutlut hi ta hi. Tua ahih manin tuni ni nang le kei hih bangin i Topa Jesu eite tang dingin ah hong sihna pen tuni awlmawh loin na omkhak ding lauhuai ka sa hi. Lauhuai i sa hi. Tuni na nang le kei hun ngah lai hi hang. Tuni tak nang le kei hih tengah i om pen i Topa i hong gupna hong tatkhiatna khatvei lungngai khawm ding i hih manin ah, hih bangin ah hun nuam hun pha hun kilawm hong pia i biak Pasian in minthanna pahtawina uzawhna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni hun ka ngah tak ciangin nakpi takin ah ka nuam a, ka gen ding zong tam mahmah ahi zongin ah, nasem ding tawh, zing ciang vai tuamtuam zong kinei ahih manin ah, kul le kisam teng, kul le kisam teng le ka lungsim sungah ka ki-apna zah, Pasian i hong phalna zah te tuni takin ah genkhiat dingin ah kong ngaihsun hi. Bang tha la khawm dingin ah kong deih ka hi hiam cih leh, Sawltak a lian 4 a neu 12. Sawltak a lian 4 a neu 12. Ama hang bek tawh hotkhiatna kingah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi, ci-in kigen hi, ci. A huh dingin ah Johan a lian 14 a neu 6. Johan a lian 14 a neu 6. Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi, a ci hi. Pasian kammal i biak Pasian in a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Topa Jesu si ci-in i neu, i Sunday school a kipan i theih hi a. Ahi zongin ah tuni in ah nang le kei in ah tua Jesu sihna koi bangin ah na ngaihsun a, koi bangin ah na sang a, si ahih leh si ziau in na sang kha hiam? Ahih kei leh keima ngiat a dingin a si hi na ci kha hiam? Ahi zongin ah ka kha bek a ding hong gum dingin a si hi na ci kha hiam? Ahi kei ahi zongin ah, ka pumpi zong ngum ngiat hi. Ahi zongin maw, tuni in ah i lungngai khawm dingin ah kong zawn nuam hi. Topa Jesu a Lai Siangtho sungah en hi leng, Luka a lian 23 a neu 18na en hi lehang, Topa Jesu a sihna hangin ah kuan hotkhiatna, kuan nuntakna, hotkhiatna ngah masa hiam? Luka a lian 23 a neu 18na, Luka a lian 23, 25na en lehang kimu thei hi. Kua in hotkhiatna ngah masa hiam? Barnabas, Barnabas in hotkhiatna na ngah masa hi. Bang hang? Jesu a sih ding tak ciangin ah mihonpite in ah hih Pilat kiangah hih Barnabas pen suaktasak inla Jesu singlamteh tungah kilh in ci. Jesu singlamteh tungah kilhin hih suaktasak in. Bang hang Barnabas amah pen thong sungah ama i khelhna hangin ah, ama i mawhna hangin ah, amah pen mi buaisak den kei khat le mi a that khat, mipa khat na na hi hi. Ahi zongin ah mipite in hih suaktasak in ah Jesu singlamteh tungah, sing tungah khai ding a kilawm ahi hi cin mihonpite in awng ziahziah, awng ziahziah uh. Tua tak ciangin ah en suk in hi lehang, 43, 41 pan 43na bang ci hiam cih leh, amate i, amau mihonte i cih bangin Barnabas kisuaktasak a, Jesu pen khai dingin ah amau deih bangin bawl dingin ah ki-ap hi ci. Ute naute, tuni in i Jesu sihna in Barnabas a suakta masa pen hi. Bang suahtakna ngah hiam, tua in bang suahtakna ngah hiam cih leh pumpi suahtakna ngah hi. Halleluiah. Jesu sih hangin pumpi suahtakna a ngah, amah thong sungah ama mawhna, ama khelhna manin ah thuak ding, thu khen ding a ngak ngiungeu thong sungah Barnabas pen Jesu hong sih ciangin ah tua amah in suahtakna ngah masa pen hi. Tua suahtakna pen bang? Pumpi suahtakna hi. Tuni in ah ute naute, nang le kei zong Topa in i pumpi suakta ding deih ngiat hi. Khat veiveite i nuntakna sungah ka khelhkhak, ka mawhkhak ahi zongin ah, damlohna ahi phial zongin ah, daupai lohna ahi zongin ah, haksatna nisimin ta i phukkhak tak ciangin ah mihingte in khat veiveite bang ci ngaihsun hiam? Alai, bang mawh, bang pau khelhkhak nei ka hiam? Bang mawhna nei ka hiam? Bang hihkhakna nei zenzen ka hiam? Kei hih bangin ah ka lawh le cing thei lo, le daupai thei lo, bang hang kei hih bang hi maw ka hiam ci i lungsim sungah mihingte in kingaihsun thei hi. Ahi zongin tuni in Jesu sihna hangin ah a suakta Barnabas bangin nang le kei zong suakta hi hang. Bang hang hiam cih leh i pumpi ngiat pen mawh lo khial lo hi lo, mihing pen a mawh ngai. Late 51 a neu 5na sungah bang ci? A khialsa mah in kei ka suak a, ka nu gil sungah hong pai a kipan a mawhsa ka hi hi ci. Mihing kuamah a siangtho kua om lo. Kuamah a khial lo, kuamah a mawh ngiat. Mihingte pen a mawh ngiat. Rom lian 3 a neu 10na bang ci hiam cih leh, Pasian muhna ah miman mihoih kuamah om lo hi ci. Mihoih kuamah om lo ei pen. A hoih a kicite ne leng zong Pasian mai-ah hoih lo belpuan sia bang hi mawk i hih manin a hoih kuamah om lo. I hoih lo man, i mawh man, i ngamtat khelh man, i pau khelh man in ah Pasian in eite mawh hong pia zen ding hi leh a thuak zo ding kuamah ki-om lo hi. Pasian eite khelhna nisimin hoih nuam tantan napi hangin, kam ki-ip nuam tantan napi hangin, kamsia pau nuam lo tantan napi hangin, nisimin mawh kha veve, a khial kha veve. I lungsim ngaihsutna na leng zong hoih dingin hanciam na lehang, ni khat zong a hoih zo lo mihingte kihi. I kampau ne leng kidawm tentan napi in a pau khial kha balbalte hi hang ei. Mihing mite i nuam mah na manpi lungsim i tawngah i muhdah khinkhian, a nei khinkhian mihingte hi hang ei. A hoih zo kuamah om lo. Ahi zongin tua i hoih zawh lohna teng mah, tua i khelhna teng mah tuni in Jesu in i pumpi i nuntakna tua teng mah a thuak ding hi loin tua teng a puakhia dingin Jesu Calvary singlamteh tungah hong si hi zaw hi. Tua in nisim i nuntakna, nisim i paukhelhna, i pumpi, i taksa pumpi ngiat sung hong hotkhiatna na na hi hi. Tua man nang le kei hoih zo khang, Pasian mai-ah siangtho zo khang. Ahi zongin ah tuni hong si Jesu in Pasian mai-ah siangthona hong pia hi hi. Tuni eite tang dingin ah hong si, i mimawh mikhial tang ding hong si tua Jesu eite Pasian mai-ah midik hong tangsak bek ahi hi. Tua manin ah tuni in Jesu hong sihna in pumpi ngiat zong nang le kei ngim a thuak ding deih hi lo hi. Pumpi ngiat zong Pasian mai-ah maipha a siangtho hong muh theih nadingin tua dingin zong Jesu hong si hi ci-in ah thu masa in ah ka gen nuam hi. Thu nihna bang gen nuam ka hi hiam cih leh Jesu Calvary singlamteh tungah hong kikhaih tak ciangin ah a langpan ahih leh zahpih bawl hi. Nang Pasian tapa na hih leh nang le nang kihonkhia inla, kei zong hong kihonkhia in ci-in ah zahpih bawlin kiko bawl hi. Ahi zongin ah a langkhat pa na hih leh Pasian takpi na lau lo na hi hiam ci a lawmpa a tai khit tak ciangin, amah ahih leh mawhna nei lo hi a, ei ahih leh i mawhna mana a thuak hi a, ahi ding mah hi a, amah ahih leh mawhna nei lo ahi hi. Tua ahih manin ci-in Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei hong mangngilh kei in ci-in ah a langkhat pa in ah na na ngen hi. Tua a ngen mah bangin Jesu in, nang tawh Paradise a kimu ding hi ci-in ah Jesu in dawng kik hi. Ute naute, tuni in Jesu i langkhat a a ding pa in ah, nang pa, Jesu in nang tawh Paradise a kimu ding hi ci hi. A langkhat pa a ding pa in ah a tui kiphum manin ah suahtakna a ngah hi lo hi. A ngamtat hoih manin zong suahtakna a ngah hi kei. Na hoih a sep manin zong suahtakna a ngah hi kei. A hanciam kei hangin zong suahtakna a ngah hi kei. Bang hang a ngah? Jesu, nang pen mimawh na hi kei hi. Pasian tapa na hi hi ci-in um ahih manin a upna hangin a kha in suahtakna ngah hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Tua ama i up manin ah, a langkhat a om pa a up manin suahtakna a ngah, a kha in suahtakna ngah hi. Barnabas ahih leh a pumpi in suahtakna ngah hi. Tuni ute naute, Jesu hong sihna in i pumpi ngiat zong suahtakna ngahte hi hang ei. I kha zong suahtakna ngahte hi hang ei. Tua hi mah i nuntakna sungah khat veivei teh mihingte in ah bang kingaihsun thei hiam cih leh, kei bang hangin hih bangin ah ka nu ka pa, ka pu ka pi pan maw ci-in khat veivei teh hamsiatna tawh mihingte in ah hamsiatna ngah dan dingin kingaihsun kha hi hang. Tuni in hih thu zong a thumna ka gen nuam hi. Bang hangin ah hamsiatna ngah zenzen ding hi hiam cih lungngai khawm hi lehang, Adam le Eve te a thuman lo manin ah Jesu in ah a thuman lo hangin hamsiat in amaute pen maizumin, mete, omin, in amaute i mawhna hihnate kithei-in om hi. Tuni in tua hamsiatna in nang le kei zong i pute i Adam le Eve pan hong paisuk hamsiatna pen nang le kei sungah zong a om ngeingai ahi hi. Ahi zongin tua hamsiatna pen bangin sutat zo cih lungngai in hi lehang, Galati a lian 3 a neu 13na ah Lai Siangtho in, sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci hi. Hih na ci ahih manin eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin thukham zuihlahna hong samsiatna panin eite hong tankhia ahi hi, ci. Samsiatna, sing tungah kikhai pen te pen samsiatna ngahte hi, ci. Jesu pen sing tung hong kikhaihna pen bang hang? Nang le kei samsiatna a ngah, nang le kei hangin a tua teng khempeuh a puakhia dingin a Jesu Calvary singlamteh tung kikhai hi hi. Tunin nang le kei a suakta kingkengte i hi hi. Nisim i nuntakna sungah khat veivei lunghimawhna tampi tak om hi. Tuate ngaihsunin Pasian kammal sim hi lehang, ei thuak ding peuhmah, thu um mi nang le kei thuak ding peuhmah hi lo hi. Mihingte in khat veivei teh thu kikhen ziauziau thei in, tua a cih hang hi, tua hang hi, tua hang ci ziauziau thei hi. Mihingte in thu khen ziauziau thei. Ahi zongin Jesu in thu khen, Jesu pen numei nungah, numei nu pasal tawh a mawh laitakin ah a kideng lum ding kim lai. Hei, mite in ama kiangah paipih takteh, mawh lo hing a cite in deng un a cih takteh, kuaman deng ngam loin ngel diamdiam. A tawpna ah Jesu in, nang mawh na hih manin hong kideng lum na sih ding hi, ci peuhmah loin, numei nu aw, tua kipan mawhna bawl nawn kei in, ci lel hi. Halleluiah. Tuni i nuntakna sungah khial kha, bang ka hih kha, nisim i nuntakna ah bang hih kha ka hi ta maw ci kisuang den kei, kisuang den kei. Jesu in ah note a dingin ah, eite a dingin ah amah Calvary singlamteh tung hong kiphiakkhiatna taktak, lungngai taktakin ngaihsun taktak i thuak nading bangmah om lo hi. Hihte khempeuh pen Jesu in hong zawhsak ngiat ahihna tuni tak ka pulak nuam ngiat hi. Tua man nang le kei a suakta kingkengte hi. Kua hangin? Jesu hangin a suaktate hi hang. Jesu hangin a gualzote bek i hi hi. Pasian mai-ah bel mi ninpi hi hang ei. Khat tawm zong a siangtho zo kuamah om kei. Ni khat zong a siangtho zo om khang. I pumpi siangtho hi ci leh i luahsuk i mawhna teng tawh kinincip hi lai hi. Tua ahih manin a siangtho zo kuamah om peuhmah lo hi. Ahi hang tua Jesu, tuni-a nang le kei a ding kipia tua Jesu sisan in tuni nang le kei suahtakna hong pia bek ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah khat veivei teh Jesu sihna pen hi ziau dingin i kingaihsun kha thei a. Tuni-in ah Isaiah 53na ah bang ci hiam cih leh, Isaiah 53na ah, hih Isaiah pen BC 750 kim pawl a ki-at hi hi. Lungngai ne hi lehang, Isaiah 53na ah nasia takin kamsangpa in ah na na gen hi. Bang na na ci ngen hiam cih leh, 53 a neu 3na bang pana simsuk hi lehang bang na na ci ngen hiam cih leh, amah pen mite in simmawhin susia a, gimna le natna a thuak ahi hi. Mite in en nuam loin a mai uh a humsan uh mipa bangin amah kisimmawh bawl a, eite in amah i thusim kei hi. Amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng puakhin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciatah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Amah in kinengniamin gimna a kithuaksak hangin amah kam khat beek pau lo hi. Sagote kiangah a kipaipih tuuno le a mulmette mai-ah a kipaipih tuu a ham loh mah bangin amah kam khat beek pau lo hi. Nengniamna le thukhenna tawh amah kipaikhiatpih hi. A hingte gam panin amah kikhenkhia-in ama mite khelhna hangin amah in gimna thuak hi, ci-in ama khang mite kua in thei na hi uh hiam? Amah in mawhna bawl lo, zuau gen lo napi-in amaute in migilote tawh sihna a kibangin mihaute a kibang, mihaute tawh hankhuk a kibang a bawlsak uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin amah in a kisatnim ding pen Topa deihna ahi hi. Amah in natna thuaksak hi. Mawhna hangin ama pumpi a kipiak ciangin amah in a suan a khakte mu dinga, ama khan a sau ding hi. Topa deihna ama khut sungah pung ding hi. Amah in a gimna thaman mu-in a lungdam ding hi. A mawk thuak ahih lohna thei-in, a thuman ka nasempa in mi tampi tak a diksuaksak dinga, amah in amaute mawhnate pua ding hi. Tua ahih ciangin amah pen miliante tawh nate ka hawmsak dinga, amah in mihatte tawh nate a hawm ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in sihna dongin a nuntakna piakhia a, khelhna a nei mite tawh a kisimkhawm hi. Ahi hangin amah in mi tampi mawhna pua a, khelhna a neite a dingin a thumsak hi. Halleluiah. Tuni-in i Topa Jesu in ama mawhna hi kelkel lo, nang le kei mawhna hangin ah hong thumsakin ah, hong sihsakin, a sih ding tak ciangin bang ci lai hiam cih leh, Pa aw, amaute in bang bawl hiam ci-in thei lo ahih manin amaute mawhna na maisak in, ci-in ah kam pau ngeungeu lai hi. Tuni i Lai Siangtho simna hih kamsangpa in ah Isaiah sungah bang na ci hiam ci, khelhna a neite adingin ah thumsak hi ci. Tuni in a that mite in ah bang mawh, bang amah mawh hi, khial hi ci-in Lai Siangtho siamte bangin ah a gen ciang bang na ci hiam ci, sing tungah a kikhai ding pen amah a kilawm ngiat hi, mawh ngiat hi, khial ngiat hi ci-in ah a na ngen mah bangin tuni in tua mawh ngiat hi, khial ngiat hi ci-in zahkona a thuak tua pen Jesu na na hi hi. Bang hangin mawh ngiat hi, khial ngiat hi, nang le kei mawh ngiat hi hang, khial ngiat hi hang. Tua mawh ngiat khial ngiat teng mah a man pua in, amah mawh nei lopi, nang le kei a mawh ngiat, a khial ngiat, a siangtho zo lo, hamsiatna i ngah teng khempeuh a siangtho pa ahi Jesu in Calvary mual tungah lung uh, mite thugente in ah bang ci hiam cih leh tua mual pen mite i kithahna, mite i thu mang lo mate, i mi thatte i kithahna mual, lung uh mual ah tua Jesu hong sihna in tuni in nang le kei ading ahi hi ci-in ah a thakin kiphawk thak phapha nuam hi hang. Bang hang hiam cih gen nuam ka hi, phapha ka hi hiam cih leh, mihingte in ah lung i nusim nuntakna ah Good Friday ci hong tun tak ciangin Jesu hong sih ni hi cih ciangin khat veivei kingaihsun kha a, kei a ding hi ci-in ah kila kha lo a, eite a ding hi ci-in ah khat veivei kila kha lo hi. Ahi ding mah hi hi ci-in pungman in kipai ziau kha hi. Ute naute, tuni in hun nei lai hi hang. Tuni in nang le kei hun nei lai i hi. Hun khat teitei teh hun hih bangin ah kikhawm zong kikhawm loh theih loh hun hong tunna mel zong kithei lo hi. Bek tham lo in ah online pan na lengin zong Pasian thugenna na ngaih theih nawn loh hun zong tun lo, hong tun kha mel kithei lo mawk hi. Tua ahih manin tuni in nang le kei a hun om lai-in Jesu ka honpa, ka gumpa takpi hi ci um lah kei ni. Muang lah kei ni. Um lah kei ni. A takpi ahi hi. Um sukin, muang ngiat in. Tua in nang le kei na va taksa bek hi lo in ah, na kha dongah hotkhiatna, gupkhiatna hong pia tua Jesu bek ahi hi ci-in ah tuni takin ah tha kipia in ah i kihansuah nuam hi. I tan ciat adingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.